Hello everyone, good evening. So, arve kejang lang ha. Non anta arve jangpik la, last meeting pini abang ke arve kejang ahut pukuri le selam pon nang, nangtum abang dun noi dei. Lapen pukuri selam pulo dei, anke jangthu ik-et, jola jangthu thailang pulo, lake RCM along jangthu dei, rice bran oil, tumisen epok lahai ta kangke dei, angni mahong ta ave amatsi, nelitum la lok si use lo, so non abang la. Ne pini pukuri keselam ke lake piyaji pukuri, hala harsun ker pen keselam dei. So, la-an lo yo. Do-e, hapta bak lo dei. La piyaji pukuri lo selampo, lapen dak kepidun ason anke lahai lo selam ke. Mana paklang ponbom po dei. Lapen dak kopi pisi pidun ma neli nangche-share ponpo. Harsun ker dei phlak ni nangpo. Anke ladak beson pidun nangpo. Nangli harsun ker ko-an ma ke-en dei. Ke-ong kekom la beson abang ke lapen pakom chet nangpo. Anke dak neli pidunlo garam masala, birik aduk, tharmit aduk, jeera aduk, lapen dhania powder aduk, lapen ako ingti. Jola la ingti ke nangli choman nangpo hedi, ko-an ma taste na dok ma dokde ma lake lang nang, langpon nangpo. Anke dak harsun hanso paste hedi la pidunlo. Anke la kopilo chini ma. Anke nanglitum pidun ta chok, pidunde ta chok hedi, ajwain pupo hedi, angnim he, ingnim he chet diti, jeera ason he, chi, chi, chi tho. Laso amulo labang ke, lapen non abang ke harsun ke-er pen, la beson gute do-an masala ta hedi putum pon pame nangpo, anke asapso mane harsun ke-er alang abang komso mati dei, amatsi la lang abang si asapso dungpon nangpo, ong ong the dei, alang thurui po lasi asapso vet nangpo, anke kitum ketang pen hedi bonai phet nangpo pukuri ke hedi, lapen jongsi padokok pulote dei, phluk pulote hedi, la harsun ker anta, la harsun ker ke ha ingti le kelonglo pulote latum ke aini chu diti mati dei, ingduk la mati, amatsi dim nangnelo. Nangli kitum ketang pen hedi, la pukuri jangthu along fry pon phet nangpo. Anke hedi crispy pikpo, crunchy pikpo, ekdom korai korai hedi, jo lason dopo. Lapen arve lang itha jo. So, langpon ik nang, non abang ke neli jangthu thai ajat el hedi. Anke non abang ke gorom gorom jangthu along jo. Ekdom pukuri ke jangthu ekdom so set alongsi pilong nai mati dei. Pen non abang ke neli karnu ponlo jo lang non. Paklo chom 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 ajali jo. Ha? Ako bonai pina dei, amo abang rung el mati dei, ako bonai pina. Ason lo dei, piyaji kaselam lam dei. Anke son paklo chom, paklo chom na. Ako paklo udat dei. Very tasty hoga. La, arve kejang ahut lo ke dei son pukuri si selam dei, tubet pilo sak-er. Sak-er bali lemon tea lo bani. Ani sek thu-ong hedi, chuno dak kopi lo, amatsi sek o-e dei. Brown color, pura golden color hedi. Okay. Next step. Easy ma? Which one? Huh? Pukuri chui ma chena. Saso. Tasty ma tasty mama. Tasty pun hai, pokori po bang. So pini ali kangsam asa ke jo, piaji pokori pen sak ke. So pini video dak si tang po. Bye.